Debata Jahowa na hutanda hami marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Mandok mauliate hami di bagasan tingki on Tuhan. Ala boi dope hami marhahipason, marpungu di bagas na martua on. Nang pe di bagasan parungkilon keluarga ni dongannami di bagasan tingki on. Ala jumolo dialap Ho natuatua nami sian tongatonga nasida. Ale Tuhannami, di bagasan tingki on, huboan hami Tuhan keluarga ni dongannami. Ho ma na tongtong mangapuli roha pingkiran nasida, asa tibu tarapul roha nasida. Lehononmu tiur ni roha, tiur ni pingkiran, di na mangadopi arsak lungun ni roha, ala marsirang sian natuatua na dihaholongi nasida. I do pos ni rohanami, ai huboto hami Tuhan, Ho do Debata, Debata pangapul na sumurung i. Antong suru ma Tondim Tondi Parbadia laho mangapuli roha ni keluarga na tininggalhon ni inang na huhaholongi hami on. Di sude sipingkiran nasida, di sude angka ulaon na naeng patupaon ni keluarga hombar tu natuatua nasida. Ho ma na tongtong na mandongani, mangurupi nasida Tuhan, asa boi di bagasan tiur ni roha, tiur ni pingkiran, di ulaon nasida hombar tu partuaon ni inang na naeng dibuhul nang direncanahon nasida hombar tu ulaon adat habatahonnami. Antong ale Tuhannami, pargogoi ma keluarga na lungun na di bagasan sitaonon di bagasan tingki on. Molo tung adong dope na so boi tolhas tu inganan on, Ho ma na tongtong Tuhan na mangiringiring pardalanan nasida, asa boi tolhas tu inganan on pajumpang rap dohot keluarga. Nang di bagasan tingki on Tuhan, hami keluarga besar SMP Negeri 1 Pangaribuan na laho pasahathon hata togartogar tu keluarga ni dongannami on. Ho ma na tongtong Tuhan na mamasumasu pangkataionnami, na masumasu pangapulionnami, asa saluhutna pangkataionnami hombar tu lomo ni rohami, jala boi hami taruli sian hata na pinasahatmi tu hami, tarlumobi ma tu keluarga di bagasan tingki on. Ho ma na tongtong Tuhan na mamasumasu keluarga SMP Besar 1 Pangaribuan on Tuhan, asa tongtong di bagasan sada ni roha hami di na mangulahon saluhut angka ulaon las ni roha nang arsak ni roha. Asa tongtong boi hami Tuhan mangulahon ulaonnami jala mamuji pasangap Ho di tongatonga ni pardalanan ni ngolunami. Antong ale Tuhan, pasupasu ma nang hami saluhutna, pasupasu ma nang keluarga on Tuhan. Ho ma na mangurupi jala na mandongani hami. Pasupasu ma ulaonnami, acaranami na metmet on, asa gabe pasupasu i di hami ganup marsadasada. Sesa dosanami na godang i, asa tama hami di adopanmu. Jalo tangiangnami mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Sipalua hami. Martangiang hami tu Ho. Amen. Paulus do anggo na di portibi on, alai anggo hata ni Debata na hot do i ro di salelenglelengna. Amen. Marhagot ni roha. Nang pe marhagot ni roha hita di bagasan tingki on, tama do hita mandok mauliate tu Tuhanta Pardenggan Basa i, ala di bagasan hahipason do hita, boi marpungu hita di bagasta on, nang pe mangadopadop bangke ni inang on. Di hamu keluarga besar, di ma na tininggalhon ni inang on, songon i nang di ho Bapak Siberkat dohot ho Inang Siberkat, ro do hami sian sude keluarga SMP Negeri 1 Pangaribuan, Bapak dohot Ibu guru, paboahon na dohot do hami marhagot ni roha di paninggalhon ni inang na tahaholongi on. Memang molo tapingkiri do, molo tinggal keluarga hita pasti Mansai ngot do perasaanta jala merasa sedih do hita. Jadi sai anggiat ma tutu inang na jumolo on, sai maninggalhon tua maninggalhon sangap ma di hamu sude angka pomparanna. Jadi songon i angka keluarga na so sahat dope dison, tubu nasida sahat dison, sai tumimbi ma tarapul rohamuna, dipasupasu Tuhan ma hamuna di paninggalhon inang on, maninggalhon tua maninggalhon sangap ma inang on di hamu sude keluarga. Jadi nangkiningan diboto hamu do Pak Tambunan, ima sian pordu ni holongta sian IKK-ta i, rap mamboto do hita. Ima tandana ganti ni manetek sian SMP Negeri 1 Pangaribuan da Pak da, manang na sadia pe rap mangantusi do hita disi Bapa. Sai pangkorhonna ma dung godang. Jadi horas ma hamu sude keluarga na dapot hami son. Horas ma nang hita sude keluarga SMP Negeri 1 Pangaribuan, sai nang Bapa, nang pe so sude nang angga bapa manang so na adong do kawan na penting ate Bapa. Horas ma hita palaluhon na boti ma. Jamaah di Tuhan, punguan tutu na marhabot ni roha di tingki on. Sada habot ni roha tutu na tahadopi, tarlumobi na di adopan hasuhuton, terkhusus ma tu Pak Berkat dohot Ibu. Tongtong do hita tutu pasahathon hamauliateon tu Tuhan, ala pajumpangkon pe hita di tingki on, sampe di bagasan lomo ni roha. Alai tongtong do hita pasahathon hamauliateon tu Tuhan, tu ari na basa i, boi hita marpungu di tingki on. Ima na mangadopi na marhaholongi on, naung tinunggal on. Di hamuna saluhutna, suhuton, tarlumobi Pak Berkat dohot Inang. Molo sian pardagingon tutu, tung mansai lungun do molo marsirang sian keluarga, tarlumobi di na marnatua-tua. Alani i tutu, di silungun ni rohamuna i, patuduhon hami manang na hita saluhutna, ima na ro do hami sian keluarga besar SMP Negeri 1 Pangaribuan. Anggiat tutu di haroronami dison boi mangalean togar-togar tu hamu marhite hata na sipahatonnami, marhite ende puji-pujian, tarlumobi marhite tangiangta tu Tuhan Pardenggan Basa i, asa di paninggalhon ni dainang on, saluhutna keluarga, tubu hamu tarapul di tingki-tingki na naeng siurutonta dope. Nang di tingki on pe tutu, tumas do hita saluhutna mangido tu Tuhanta Pardenggan Basa i. Manang na andigan pe inang na taholongi on, tataruhon tu tano inganan parsatongkinan i, asa i Tuhanta ma tongtong na manjongjongi, na mangalean sada ni roha di hamu, ima di na mangadopi angka siulaon, hombar tu ulaon i. Jadi, nang di hita saluhutna, gomos tutu mangido tu Tuhan i, sian asi dohot denggan ni basana di angka keluarga dohot angka pamili na so sahat dope tu bagasta di tingki on, sai didongani Tuhan, dipas-ipas pajumpang di bagasan hahipason di luatta on. Jadi, songon i pe hata sian hami mewakili Bapak Ibu guru, horas ma hami na pasahathon, horas ma hamu na manjalo, horas ma saluhutna. Botima. Tulang, di Bapak Tambunan, Bapak Berkat, nang inang dison. Baru sude hamu na tutu na marpinadolhon keluarga di Sangar, na dohot hami dison. Sai ro do hami sian keluarga besar SMP Negeri 1 Pangaribuan mandapothon hamuna na mandok turut berdukacita na sedalam-dalamna, sekaligus mengucapkan rasa simpati yang sedalam-dalamna tu natorasta na maninggalhon hita di bagasan tingki on. Alani mudar dohot sibuk tutu, tagamon so bocor hata. Anggo sian usia ni ndang huboto partuturhon nai manang na tulang manang na dia na tutu mangdokkon ate. Jala molo nga ganjang umurna, anggo sian haporseaonta i, nga ingkon mandok mauliate hita tu Debata. Ala sude ragam ni pasupasu na tajalo na sadari on, tarlumobi ma di perjuangan ni na tutu on, sude angka pomparanna, alai so mandok hita, alai disi do mulana i na boi bocar rohanta di bagasan asa ni roha. Alai ma tutu di parcintaan nami, Debata ma na mangapuli rohanta, tarlumobi rohamuna. Di angka siulaonta partupa-tupaan ni na tutu, di jolo ni Debata ma tutu. Asa singkop di bagasan dame dohot las ni roha. Pangalapan pasupasu di hita saluhutna. Tarlumobi ma gabe pangujion tu Debata. Songon na adong do hubege hami, ia saring-saring ni natuatua i, natuatua doli, na boanonmuna do sian parserahan tu hutanta Pangaribuan. Di bagasan hahipason parguru-guru ni Debata ma tutu nasida di pardalanan sahat tu ingananta di bagasan tingki on. Asa di ulaon partuaon ni natuatuanta on dohot udut tu angka ulaonta na asing. Asa tong ma hita tong diparbisuhi Debata hita, dipargogoi Debata hita. Didok Debata di hita dalan di angka pingkiranta. Marhite i tutu lam marsangap ma Debata, nang pe di bagasan arsak ni roha hita di na laho mangulahon ulaon na hombar tu natuatuanta di bagasan tingki on. Nang pe tutu dison keluarga hubaen hami acara Kristen, hape hita adong do tong na Muslim, nang sisada pangidoan do hita diboto Debata do di hita da. Ndang halak huda, da inang da, diboto Debata do i. Tung gomos ma hita tu na pangidoan. Asa di paninggal ni natuatua on, di sude angka bogas na uli na tininggalhonna di hamu sude pomparanna. Asa ingot hamu ma angka bogas na uli i, na gabe jamita di pardalanan ni ngolunta, tarlumobi tu ngolumuna. Adong i do pangidoan nang tangiang nami tu Debata. Di sihamulian ni natuatua tutu, maninggalhon tua ma, maninggalhon sangap ma di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamuna saluhutna pomparan nang keluargana. Tung songon i pe hata na hupatolhas hami di bagasan tingki on, Debata ma na pasingkophon pangidoan nang tangiangta. Ia horas hami na pasahathon, horas ma nang hamuna, horas di hita saluhutna. Botima. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku di ludo. Terima kasih untuk Bapak Kepala Sekolah, Ibu dan Bapak Guru SMP Negeri 1 Pangaribuan. Udah mau datang kemari melihat orang tua kami. Terima kasih juga untuk nasihat dan nasihat-nasihatnya. Ibu guru so, das balan. Manca ina mo, asine mo, asine isa 10 pagi. Tong do tutu hita mandok mauliate tu Tuhanta Pardenggan Basa i, sian asi dohot rohana, boi tutu hita masihol-holopan di bagasan hahipason. Mauliate ma di hamu saluhutna damang dainang, keluarga besar SMP 1 Pangaribuan. Huhilala hami tutu Na dohot do hape keluarga besar SMP 1 Pangaribuan. Marhabot ni roha. Songon dia pangkilalaan nami i, na dohot do hamu hape mangkilalahon angka amang angka inang. Jadi di sude hata apul, hata hiburan na pinasahatmuna tu hami keluarga besar, sai anggiat ma tutu ditangihon Tuhanta i, boi tutu tibu tarapul roha nami saluhutna keluarga, lumobi ma pinompar ni hahang nami on. Saluhutna angka amang inang na pinasahatmuna i tu hami, i ma songon kras bunga dohot singkat ni ilu manetek. Tung mansai las roha nami di pambahenanmuna i. Anggiat ma tutu di singkat ni na binahenmuna saluhutna keluarga besar SMP Pangaribuan, Tuhanta ma na pasahathon i. Boi tutu hupangke hami tu dalan lomo ni rohana i, di sihatuaon ni dainang nami on, boi tutu taruli pasupasu hami angka na tinonihonna nang di hamuna saluhutna. Molo tung songon i pe na boi tarpajotor hami songon tanda hamauliateon nami tu hamuna keluarga besar SMP 1 Pangaribuan, Tuhanta ma na pasahathon saluhutna. Botima. Mauliate ma di hita saluhutna. Manambai hata ni haduan, parjolo sahali mandok mauliate ma hita tu Tuhanta pardenggan basa i, nang pe hami keluarga di bagasan habot ni roha. Songon i ma di hamu dongan ni lae nami, iboto nami, bapak ibu guru, kepala sekolah. Parjolo sahali hami mandok mauliate tu hamuna saluhutna, disangkap hamu tingkimuna, waktumuna, i ma na mambuat angka hata na uli, tangiang, krans bunga, suang songon i pangidoan tu Tuhanta pardenggan basa i. Anggiat tutu songon na nidokmuna i, bapak ibu guru, tibu tarapul hami saluhutna keluarga, tarlumobi ma abang nami dison dohot iboto nami dohot lae nami. Suang songon i keluarga nami na ditangiangkon hamu nangkin, na di pardalanan pe nasida, sai anggiat ma tutu hipas-hipas sahat tu bagasta na martua on. Angka hata na uli, pandohan na denggan na dipasahatmu, bapak ibu guru, anggo adong nian di ginjang ni hata mauliate, pasahaton nami do tu hamuna. Alai holan hata mauliate do na boi hupasahat hami tu hamuna saluhutna, bapak ibu guru, na ro manungkol-nungkoli saluhutna hami keluarga na di bagas on. Hata na uli, hata na denggan na dipasahatmuna, sai anggiat ma i ditolopi Tuhan. Suang songon i do, bapak ibu guru, dison ma hupasahat hami tu hamuna gokhon nami di partuaon ni natua-tua on. Direncanahon hami, habis martonggo raja hami ari Jumat ma. On ma gokhon nami tu hamu. Anggiat ma dipatiur Tuhanta. Mauliate ma di hita saluhutna. Botima. Tembangku do hata mauliate. Padomu dituntuhi Tuhan i rohamuna di kepedulianmuna di sitaonon na pinasongotna tu hami satingki on. Ndang tarasap hami secara manusia pambahenanmuna on. Marpos ni roha hami tu Tuhan, sai dapot ma balos ni sian na tumompa hita. Ro hamu tutu marsiluahon ende pujipujian, togastogas dohot kanos bunga. Na gabe ma tutu, gabe sipatu pikiran nami ma i. Sasudena hata i hamuna i. Dilehon hamu tutu, pasahat hamu bunga. Na didok indah. Bahwasanya indah itu inna ninna dame. Sai tutu disuathon Tuhan i ma tu hami dame di na laho mangulahon pantuaon ni dahahang na tadopidopi satingki on. Marpos ni roha tu Tuhan, tu Tuhan. Songon na tuatua na roha. Eme sitamba tua ma pinapangimbur nami siboan. Debata ma na martua tutu. Debata hita di parol. Songon i ma pahampus sian hami di parol. Hita 248 ayat 1 dohot ayat 2. Debatangku do donganku, Debatangku do donganku ganup ari ganup taon. Debatangku do donganku ganup ari ganup taon. Sesa ma dosanami songon panesaan nami di dosa ni na mardosa tu hami. Unang hami togihon pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do harajaon dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran Tondi Parbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amen. Amen. Besok kita marboru. Dua di sana. Dua di sana. Ate dia. Sakecamatan do hita. Oh, di to sakecamatan do hita. Kecamatan Pangaribuan. Iya.